Kooperi jaoks. Jaa. Ma tean, ma olen teatris töötanud üle 10 aasta ja osalen nii mõneski muusikalis ja igaühes rock-ooperis. Nii et see on väga tähtis teema ja see teema ei aegu mitte kunagi. Lubada. See siin on Tallinna mehe rock-mõtisklub. Ei aita meid ka välismaine mingi. Ei nii perungi noore peda raske rockiks teada, mis ei meeldi meie noortele. Rockis meil on tarvis optimisti, tugevat kuid siirast elu rõõmu. Puudub kolannus ja aadel massi kult, mis teistel maadel terveid rahvaid sandistanud on. Aga meil on aegumatu aare, Anton Hansen kirjanik Tammsaare. Tal on kui tupika jutu, neid peaks viisistama ruttu, seama ooperinal rockilavale. Sõbra pois võiks laulda tõde, õigust esitaks tõde. Sisu kohtu võtta trükiks kavale, võides trüki rocki kuningal on külm. Kärvest liiga palju tuleks kärkida, põhjal poiska poleks paha, kuid kas sisse toob ta raa, minu karta, et ta liiga tillukeseks jääb. Ma tulen tagasi Hitlere ja õiguse juurde. Tugev baritoon võiks olla Andres Paas. Võluv tenor, pearu, muraka, partiin. Rahvusliku rocki jalga maa! Ei, me kuretame vaja tunda siis, kui pidab asi otsa panna. See on esialgu täitsa lahtine. Krõõda rollis olgu väga hea lauljanna. Hele hääb pluus tume lahtine. Thank you.